كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين. Хаттар дара, играш ловзуш хилча, эрна хан юйуш, дукха хан юйуш, тӀаккха мел долу дахар цу тӀехь дӀадоьдуш хилча, хӀун дан деза, хӀун насихьат дедара аша? Хаттар дара. وبالله التوفيق. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай бусулба а долуш кхоьллина вайна, бусулба а долуш кхоьллина вай хастам бан безаш ду вай сийлахь волчу АллахӀан. Уггар хьалха хастам бан вай АллахӀ Дала вай бусулба кхолларна. Цул тӀаьхьа хастам бан вай АллахӀана, вай Делан элчанна суннатехь долуша, Делан элчан суннатехь долуша, бакъ дин тӀехь долуш вай хилар АллахӀана хастам бу. Оха дуьнен тӀехь мел долуш долу адам, церан долуш долу хьоле хьаьжча вай хастам бан безаш хьал ду яра. И цунаха бусулба саг массо а ойла еш хила веза, бусулба сага шен дахар иштта эрна дӀадахийта йиш йолуш вац. Бусулба сага оха дуьнен тӀехь доьдуш долу хӀуманах ойла еш хила веза, илла а билла а и бусулба саг хилла ваьлла валехь, воккха саг валехь, бер доцуш, кхидерг доцуш. ТӀаккха и бусулба сага шен умматах сагатдан дезаш ву, шен динах сагатдан дезаш ву, ша пайдехь ву техь, вац техь оха динан сагатдан дезаш ву иза. ТӀаккха вай Делан элчан хьадисаш дийцича, Делан элчано хьахдина иза, Ӏалайхиссалату вассалам, шега: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Къематдийнахь цо ког баккхане боккхур ма бац шуна оцу бусулба саго. Ког баккхане боккхур ма бац шуна цо, диъ хӀуманах шега жоп деххалц аьлла. ТӀаккха царна юкъахь цо хьахдинарг хӀун ду? «عن عمره فيما أفناه», аьлла. Шен дахарех лаьцна хоттур ду цуьнга, диъ хӀуманна юкъахь, шен дахарех лаьцна хоттур ду цуьнга, сен тӀехь дайира цо и дахар аьлла. То есть муха дайира цо и дахар аьлла. Тирмизи чохь деана хьадис ду кхера. Цунаха бусулба саг ша Делах тешаш хилча, къематдийнах тешаш хилча, ойла еш хила веза ша АллахӀан хьалха дӀахӀуьттича. Ша муха жоп лур ду ша, муха АллахӀан хьалха дӀахӀуьттича юьхь хир ю шен бохуш, ойла еш хила веза бусулба саг. Ткъа бусулба сага шен дахар эрна играш тӀехьий, телефонаш тӀехьий, тӀаккха хӀун ю ца хууш интернет чохьий даккха йиш йолуш вац иза. Интернет чохь доккхийла цо и эрна хан, я игра тӀехь доккхийла цо и эрна хан, игра ловзуш, Ӏовдал ваьлла санна, цхьа а хӀума ца гуш, я ламаз хан ца гуш, я шега хӀун бахьа ца кхеташ, я хаза ца хезаш, цхьаболу нах хилла цу тӀехь цамгар кхетта бехаш оцу хӀуманна тӀехь, наркотик санна ма яй и хӀума. ТӀаккха хӀора хӀума Дала вайна магийна долу хӀума а, цунна шен дозанаш ду. ТӀаккха Дала ша магийна долу хӀума, цунна шен доза ду, мегаш долу хӀуманна тӀехь дуьйцу вай. ТӀаккха интернет хуьлийла иза, телефон хуьлийла иза, тӀаккха игра хуьлийла иза, башхалла яц, ша ослунгахь мегаш йолу хӀума шен дозанал тӀехъяьлча хьарам йолу иза. Дозанал тӀехъяьлча, то есть кхечу хӀуманна чу цо чувожош валехь, масалан, телефон ша лело мегаш ю, амма зударшка етташ, я зударшца язъеш, я цаьрга шен болх хьабаша, и зина тӀевуьгуш йолу хӀуманаш цо лелош елахь цунна иза хьарам ду цунна и леладан. То есть телефонаха бахьана дела хьарамца чувожа и саг. Иштта игра ду, и играс, масалан, и хан йойуш, тӀаккха шен ризкъ даккхар, кхидерг дар шен бериг хьажар, тӀаккха шен дан дезаш дерг дар, ваджиб, илла-билла, ламаз дерг, кхидерг дерг, тӀаккха оцу играно, кхечано доккха зе до оцу телефонна, играса чӀогӀа зе до адаман хьекъална а, тӀаккха шен эрна ханне эрна. И цунах ларвала веза, бусулба саг цунах ларвала веза. ТӀаккха АллахӀан хьалха ша дӀахӀуьттича хӀун эр ду ша аьлла, ша шена хаттар дала деза цо. Хьан а хӀун а дийцахь а, иза кхетар вац цунна шена лаалц. Цунна шена лалийна, цу тӀера иза хьалаваллалца, иза цхьамма а хӀун а дийцарх а иза кхетар вац иза. ХӀунда аьлча иза лазар ду иза. Лазар ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха ши ниӀмат ду шуна аьлла цо. Адаман ша делла долу доккха ши ниӀмат ду шуна, дукха болчу наха пусар даш дац шуна и ши ниӀмат аьлла. Сиххьату вал фарагӀ аьлла-кх цо. И Дала цунна елла могушаллий, Дала цунна елла паргӀат ханний. И ши ниӀмат АллахӀ Дала делла долу доккха ши ниӀмат ду шуна, амма и ши ниӀматгахь наха цунна пусар даш бац шуна оцу шин ниӀматан. Оцу шин ниӀмате жоп хир ду бохург ду иза. Хьо могуш а волуш, хӀун дира ахь Делан дуьхьа? ТӀаккха хьайн шорта хан йолуш хӀун дира ахь Делан дуьхьа аьлла. АллахӀ Дала цуьнга жоп доьхур долуш хӀума ду иза, цундела бусулба саг Делах кхера веза, Делах кхера веза, тӀаккха ша эрна хан яар, тӀаккха цунах юхакхета веза бусулба саг. Шен хан елехь, паргӀатъяьлла хан елехь, «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», боху Дала. Ша адам а, джин а кхоьллина ма дац шуна, кхоллани а кхоьллина ма дац шуна, шена Ӏибадат дай бен аьлла. Шена Ӏибадат дай бен кхоьллина ма дац ша аьлла, АллахӀ Дала хабар дина вайна. ТӀаккха игра Ӏибадат ду эр ма дац вай, мел чӀогӀа вай дийцича, тӀаккха, хӀаъ, мега хьарам ду эр дац вай иза ловза. Шен, масалан, цхьа кӀеззиг хан йоккхуш, я кӀирнахь цхьазза хуьлийла цунна, я дийнахь цхьа кӀеззиг хан йоккхуш хуьлийла цо цу тӀехь. СадоӀуш юкъана эр ду-кх вай. СадоӀуш цхьа хӀума дечу хенахь, садоӀуш юкъана. Массо а хенахь цхьана хӀуманна тӀехь ваьлча, адам гӀелло, адам кӀадло, адаман кӀорда до. Амма массо а хенахь цу тӀехь вагӀара, иза уже лазар ду. Массо а хенахь цу тӀехь вагӀар, иза уже лазар ду, цунах ларвала веза бусулба саг. ТӀаккха АллахӀ Дала шен даже рицкъ даккха ваджиб ду-кх хӀора бусулба сагана тӀехь. Рицкъ даккха ваджиб ду. И рицкъ даккха а шена иштта оьшуш дац шуна боху АллахӀ Дала, шуьгара Ӏибадат санна. ТӀаккха Ӏибадат оццул АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хила долу рицкъ, масала, хьайн куьг кӀелахь волуш волу саг кхаба везаш ма вай хьо, зуда елахь, бераш делахь. Оццул иза долушехь АллахӀ Дала: «وما أريد منهم أن يطعمون», боху, шена оьшуш дац шуна цаьргара яа хӀума оьшуш яц шуна, цаьргара рицкъанаш оьшуш дац шуна, шена оьшург цаьргара Ӏибадат ду шуна боху АллахӀ Дала. Цунах бусулба саг Делах кхера веза, бусулба саг Делах кхера веза, Дала цундела: «يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين», аьлла вайга. ХӀай ийман диллина болу нах, хилайша Делах кхераш болчу нахаца лелайша боху вайга. Делах кхераш болу, боккъала цӀена дегнаш долуш болчу нахаца лелайша боху вайга Дала. Церан йистехь хилайша, уьш шайн йистехь хилийтайша боху вайга Дала. Цундела хӀунда ду иза? Цо гӀо до хьуна Ӏибадат тӀехь, гӀо до хьуна, дика хилла волу накъосто гӀо до хьуна Ӏибадат тӀехь. ТӀаккха хьоьха, тӀаккха Делан Элчано масал далийна оцу доттагӀах. ДоттагӀа, я хьуна хаза хьожехьаша веана хьуна ӀитӀар дуркаша, веана духи дуркаш саг санна хир ву хьуна, я кӀор юкъахь кегош волу, кӀор кегош волу саг санна хир ву хьуна, аьлла цо. ТӀаккха я цунах, я оцу кӀор кегочохь, я цӀе кхета хьуна, я тӀера бедар ягайо хьан, я мел кӀезга вон хьожа йоху хьох. Цундела хьан накъостиг хьаьжжина, хьан гоьндахь болуш болчу нахиг хьаьжжина ду бусулба саги хьал. ТӀаккха цунах шен бахьанаш леха деза цо, нисвала бахьанаш леха деза цо. ТӀаккха зударий хуьлу цхьаберш язош, и шайн цӀийндай, тӀаккха телефон тӀехь беха, я нехан зударшца хӀуманаш дуьйцуш, цаьрца общаться деш беха, тӀаккха играш тӀехь беха. ТӀаккха и нах уже кхин дан хӀума доцуша, кхин дан хӀума доцуша, Делан некъа тӀехь илла-билла бацара уьш, тӀаккха шайн дахар нийса дӀадахьа ца хаьа цу нахана. Шаьш мокха хилча, ахча хьалуш ду, болх бан безаш бац, тӀаккха и кхин цхьа а пайда бан ца лаьа цунна. Делан некъа тӀехь, Делан динна цхьа а пайда бан ца лаьа цунна. Вай ма-аллара, вай хьалха а дийцина, и бусулба сага шен дегӀаца, я шен даьхница, я шен маттаца пайда беш хила везаш ву шен динан. Пайда беш вацахь цунна цхьа а пусар дац цунна, цхьа а хам бац цунна. Иза вагӀа а ваьхна дӀавер волуш ву, цул хьалха берш дӀабевлла, 30 шарахь, 50 шарахь вагӀа а ваьхна дӀавер ву иза. Цунах бусулба саго шен ойла еза: «Я АллахӀ, со кхоьллина-кх ахь, цхьана хьикматаца кхоьллина-кх ахь со. Я АллахӀ, соьгара цхьаъ деша кхоьллина-кх ахь со. ТӀаккха муха хир вара со хьан динан пайдехь бохуш?» Тахана хӀун дина аса, имам ШафиӀис олу-кх, тахана шен ди эрна дӀадаьлча, тахана ша ди дӀадаьлча, ша хоттура шега: «Тахана цхьа а хӀума хӀун пайда би ахь тахана хьайн динан?» аьлла. ТӀаккха ша цхьа а пайда ца карийча, эрна дӀадаьлла хетара шена шен дин аьлла, шен ди. ТӀаккха вай я мел долу денош ду иштта эрна дӀадолуш. Мел долу денош ду вай цхьаъ дӀадолу, шиъ дӀадолу, 10 дӀадолу, шоъ дӀадолу, пхи шоъ дӀадолу, адамийн цхьа а хӀума хийца а ца ло цунна. Я ийманехь сов ца волу иза, я шегахь долуш долу къинош Ӏад ца дуьту цо, я цхьа а хӀума тӀе ца кхета оцу сагана, я Ӏилмангахь са ца волу иза. ХӀунда ца волу? Цо цхьа а хӀума Ӏамош воцун де. Телефон чохь вехаш ву, игра тӀехь вехаш ву, интернет чохь вехаш ву, зударшка язош ву, тӀаккха цо хьабаш пайда бац цо. Хьабаш пайда хиллехьара, АллахӀ Дала гойтина хир дара иза. Вайна а гина хир дара иза, цунна шена а гина хир дара иза. Цундела бусулба сагига весет ду Делах кхерар. Делах кхерар шен хан тӀехь, шен доьзал тӀехь, шен дегӀа тӀехь, шен дегӀах къинхетам бойла бусулба саго. Дала Къуръан чохь аьлла: «رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله», аьлла. АллахӀ Дала хастабина боьрша нах. Боьрша нах хастабина, цо, оцу муьлха берш бу уьш, я эцаро, я йоркаро, я окху дуьнен тӀехь ризкъ даккхаро, Дела хьахор диц ца дойту хьуна цара аьлла. Дела хьахор диц ца дуьту хьуна цара аьлла, хастабина АллахӀ Дала и боьрша нах. Рицкъ даккха царна тӀехь важиб ма дарий, амма и рицкъ доккхушехь АллахӀ хьахор диц ца до цара. АллахӀана муьтӀахь бу уьш. Ламаз до цара, Дела хьахор матта тӀехь дуьту цара, тӀаккха вайна ма хаъара, мел чӀогӀа хьаьжча а бусалба сага, хьо игра ловш хилча, делахь хӀинца пайдехь хьой ас аьлла, наггахь дагадогӀу хьуна игра ловш волча, хьо цхьа дика деш воций хаьа хьуна. ТӀаккха делахь зикр мукъане дай ас игра ловш волча аьлла, хьайна даже хьо гӀиртича а ца дало иза. ХӀунда аьлча ахь шозза-кхузза астагӀфируллахӀ эр ву, цул тӀаьхьа юха а вицло хьан, хьекъал мел дерг игра чохь долу дела. Цундела бусалба сагига самавалар доьху, самавер доьху цу хӀуманна тӀехь, тӀаккха вай замангахьа, вай играш ловза даха зама яц хӀара, вежарий. Игра ловзуш даха зама яц хӀара, хӀара умматанна цхьа йист йолуш зама ю хӀара. ТӀаккха бусалба нахана тӀетаьӀна зама ю хӀара. Бусалба нах хӀаллакбеш зама ю хӀара. Ахь айхьа гӀазот ца дина ахь, я цунна гӀо ца дина ахь, я цунна тӀе ца кхайкхина ахь, тӀаккха муха хӀоттавала хьо? АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина долушехь иза, муха хӀоттавала хьо? АллахӀана хьалха дӀа хӀун аьлла хӀоттавала хьо? ХӀун дира ахь хьан вежаршин Бормехь, хӀун дира ахь хьан вежаршин Сирехь, хӀун дира ахь хьан вежаршин Иракехь? ХӀун гӀо дира ахь царна? ДоӀа дира ахь царна? Игра ловзуш доӀа дира ахь царна? Ахь дина хир дац иза. Цундела массо а бусалба сагига Делах кхерар доьху, шен дине юхаверзар доьху, шен бусалба вежаршах, йижаршах, набахти чохь бахкаш болу йижаршах цхьа а сий деш доцуш, сийна тӀекхуьйтуш болуш, шен йижаршна сагаттар доьху, шена тӀе Ӏоттаделча бен сама ца волу цхьаволу адам. Шена тӀе Ӏоттавалале самабовла беза вай. Вайна тӀе Ӏоттадалале самабовла беза вай, хӀунда аьлча тӀе Ӏоттаделлачул тӀаьхьа тӀаьхьа хила иза, хьуна сийсазло тӀееанчул тӀаьхьа тӀаьхьа хуьлу хьуна иза. Цундела самавала, хӀай бусалба ваша, бусалба йиша, динан тӀе берза. Ӏилма Ӏамаде, мел кӀезиг а доӀа де бусалба нахана. Цхьа пайда бе, пайдехь хила бусалба нахана. Мел кӀезиг а вай дийр дерг иза ма ду. Иза а вай ца дича, вай хам ма бац. Вай я цундела цхьа миллиард, ах миллиард кху дуьнен тӀехь бусалба нах бу, вай хьаболуш болу пайда вайн гуш ду, вай цхьа а латта дац, вай цхьана меттехь вай мохк бац, бусалба сагана тӀе а вахана, Ӏе, маьрша долуш, могуш долуша, цхьа мохк бац, бусалба нах Европе дӀалелаш бу, кхечу нахана шаьш тӀелоцу бохуш, шайна гӀо до бохуш. Цхьа мохк бац бусалба нахана гӀо деша, уьш тӀе а лоцуша, церан цхьа бала царна тӀе беача, керстан уьш кӀелхьара бохуш. Цхьа мохк бац кху дуьнен тӀехь. ТӀаккха вай хьал тиша ду, вай хьал тиша ду, вайна хууш ду и хьал тиша дуй, вай 1,5 миллиарда болушехь. ХӀунда вай я Делан Элчано ма-аллара, كغثاء السيل бу вай. ХӀордан тӀехь яьлла йолу чоп санна бу вай. Цхьа а пайда бо, чопах цхьа а пайда ма ца боли, иза вайгӀа а ду и хьал. Цхьа а пайда хьаболуш дац вай. Вай пайда хьаболуш хилча вайн гур дара иза. Цундела керста нах вайх дийла а, бийла а буьйлуш, вай я гӀийла а хеташ, вай хӀумма а ца хеташ, я вай цхьа ацдала а хеташ бу, хӀунда аьлча вайгара мел долу дика, хаза мел долуш долу сифат хьаэцна, иза применять дан буьйлабелла уьш шайн дахарехьа, тӀаккха адаман уьш дӀо продвинутый хетта. ХӀан-хӀа, вай дин юкъера хӀуманаш хьаэцна, вай дин доцуш битан цара. ХӀунда аьлча вайн дин Ӏамада а ца лаьа, вай дин довза а ца лаьа, вайн истори йовза а ца лаьа, вай кафиршига ла а дугӀуш, церан баг чу а хьоьжуш, церан телевизоршига ла а дугӀуш Ӏаш ду вай, бусалбачу хабариг ладогӀа а ца лаьа вайн, бусалбанех цӀе яккха а ца лаьа вайн, цара уьш бийца а ца лаьа вайн, уьш бийцича а кхера вай, церан цӀе яккха а ца боьхьу вай, я интернет чохь, я цхьана меттехь а, цундела вай хьал тиша ду. Вай хьал играш ловш, цундела вай дехаш ду, телефонаш тӀехь, интернет чохь общаться а деш, зударшца а, кхечаьрга а яза а еш, цхьа а хам боцуша, вай хенаш эрна дӀайоьлхуш ю вай. Цундела массаьрга а самавар доьху, Делах кхерар доьху, والحمد لله رب العالمين.